Cymraeg Lois Arnold dwi, a heddiw dwi'n mynd I ddarllen stori o fy llyfr Gorau Glas. Ac yn y llyfr mae Alex yn gweithio i'r heddlu ac mae hi'n dweud storïau am beth sy'n digwydd yn y gwaith. A heddiw dwi'n mynd I ddarllen y stori Protest y Plant. Un dydd Gwener mae'r tîm ar y prom. Shwmae bawb, meddai Sergeant Roberts. Bore braf. Shwmae Sarge, mae pawb yn dweud. Reit, mae'r plant yn y brotest yn cwrdd yma. Wedyn maen nhw'n cerdded i'r dre am rali. Dwi ddim yn disgwyl problemau. O na, Sarge, meddai Kelly. Mae Kelly yn y tîm gyda Alex. Beth, dwedodd y Sarge. Dych chi ddim yn disgwyl problemau. Mae'n amlwcus, fel dweud Macbeth yn y theatr. Am 9 o'r gloch, mae llawer o blant ysgol ar y prom. Mae mamau a thadau am y hefyd, gyda babis a phlant bach mewn buggies. Mae'r plant yn cario arwyddion, a dyma nhw, y plant a'r bobl ifanc, gyda arwyddion. Ac mae'r arwyddion yn dweud, does dim planed B, a mae plant cŵl eisiau planed cŵl. Ac hefyd, hinsawdd heddi, ysgol y fori. Mae plant yn dechrau cerdded ar hyd y prom. Mae fel carnifal. Ar y blaen, mae grŵp yn cario byd mawr. A big globe. Byd mawr. Mae drymiau, clarinet a saxoffon yn chwarae. Dwi'n gweld athrawes o ysgol Aberglas, Miss Williams Maths. Oh dear. Ro'n i'n anobeithiol yn nosbarth Miss Williams Maths. Shwmae, Alex, meddai hi. Rwy ti yn yr heddlu nawr? Bendigedig. Wow, person nice yw Miss Williams Maths. Dyn ni'n cerdded i'r ganolfan siopa. Nawr mae plant yn canu. Ein planed ni, ein dyfodol ni. Mae pobl ar y stryd yn stopio I edrych a gwrando. Mae plant yn canu yn dda, dwi'n dweud wrth Miss Williams. Ydyn, mae grŵp bach yn yr ysgol yn ysgrifennu y caneuon. Yn yr ysgol, ro'n i'n poeni am fy marciau, dim am y blaned, meddai Vikram. Mae Vikram yn y tîm gyda Alex. Wel, swat o'i ti, Vikram, mae Kelly yn dweud. Ro'n i'n hoffi dawnsio, canu ac actio. A nawr dyma fi yn y blincin heddlu. Mae Hollywood wedi colli seren, meddai Sergeant Roberts. Lwcus I ni. Mae'n hwyl gweithio mewn tîm. Mae'r plant yn stopio wrth neuadd y sir. Beth dyn ni eisiau? Mae bachgen yn gweiddi. Dim carbon yw'r ateb. Pryd dyn ni eisiau fe? Nawr, mae pawb yn gweiddi. Nesa, dyma surprise I chi. Mae'r bachgen yn pwyntio at neuadd y sir. Mae anifeiliaid ar y to. Wel, pobl wedi gwisgo fel anifeiliaid. Mae tiger, orangutan, penguin ac arthwen. A dyma llun o'r plant wedi gwisgo fel anifeiliaid ar y to. A dyma Sergeant, dwi ddim yn hapus. Mae banner fawr gyda plant. Gwrandewch ar y plant. Mae plant yn clapio. Shwmae! Mae tiger yn gweiddi. Diolch am y croeso!
bawb yn gwaeddu. Ond ble mae'r cyngor? Meddai y tiger. Dewch lawr, please, dyma sergeant. Dewch lawr, please. Mae'n rio ar y tiger. Na, mae tiger yn ateb. Dyn ni eisiau siarad ar cyngor. Dyw'r cyngor ddim yn hapus am y brotest, meddai Miss Williams. Iawn, meddai Sergeant Roberts, a maen nhw'n gallu siarad â'r plant am 10 munud, dwi'n siŵr. Alex, Sian, ewch i'r neuadd i ffindio rhywun pwysig. Nawr, mae faniau y BBC ac S4C yn dod i'r maes parcio. Bos y teledu, meddai Kelly. Felly mae Sian a fi yn mynd i neuadd y sir i ffindio rhywun pwysig. A dyn ni'n ffindio y maer, Dyma'r. Protestwyr ar y to, ofnadwy, meddai y maer. Typical o rai teuluoedd Aberglas. A dyma'r maer. A dwi ddim yn hapus o gwbl am y protest. Dych chi'n gallu dod i siarad â nhw, sir? Dyn ni'n gofyn. Na, blackmail yw e. Arrestiwch nhw. Wel, sir, dwi'n chwarae golf gyda prif constable, mae Mair yn dweud. Dwi'n mynd i ffonio fe. Mae lolfa y Mair yn grand iawn. Mae llawer o luniau yno. Y Mair gyda Charles a Camilla. Y Mair gyda Richard Branson, gyda David Ellis Thomas, gyda Charlotte Church. Ach yn gallu gweld y lluniau ar y wal yn parlwr y Mair. Mae BBC ac S4C yma yn ffilmio, sir, dwi'n dweud wrth y Mair. Oh, wel, wrth gwrs dwi'n hapus i helpu, mae'n dweud. Felly, dyn ni'n mynd allan, ac mae'r Mair yn siarad â'r plant. Prynawn da! Mae cyngor Aberglas yn gweithio yn galed i helpu problemau carbon, mae'n dweud. Ha ha, mae Rolls Royce gyda chi. Mae'r penguin ar y to yn gwaeddu. Dwi'n redeg i'r gwaith, meddai'r Mair. Ie, dych chi'n parcio Rolls Royce round y gornel. Dyna ddigon. Sergeant, arrestiwch nhw. Yn sydyn, mae orangutan ar y to yn galw, Hello, Dad! A dyma Mair. A dyma'r orangutan ar y to, a dyma tiger hefyd. Felly mae'r orangutan yn galw, Hello, Dad! Dominic! Meddai'r Mair mewn sioc. Ond beth? Shwt? Pam? A dyna diwedd y stori. Diolch am wrando.